Värvisin selle särgi Texilac CD-trüki värviga. Värv on täielikult kuivanud. Parempoolse pildi osa triigin. See on eksperiment, kuidas triigitud ja triikimata värv pesudele vastu peab. Triikimine on CD-trüki värvi puhul soovitatav, kuid pole nõutav. Vaatame siis, mis saab. Peale esimest pesu. Pesin särki pahu pool välja keeratuna, nagu tavaliselt. Hakkame siis vaatama. Tundub, et parempoolne, mis on triigitud, on tumedam. Peale teist pesu. Muidu on kõik kena, aga lähemal vaatlusel hakkab selge erinevus välja paistma. Kõige rohkem on erinevust näha musta värvi pealt. Peale kolmandat pesu on erinevus triigitud ja triikimata poole vahel selge. Soovitan igal juhul triikimist, et värv paremini kinnituks. Aitäh vaatamast, like ja subscribe!